faru capo pafon. Pafu min in la tempion, celante iomete malsupren. Mi besonas kuglon kiun veturos en la kieleble plej mallonga distanco tra mia cerbo antaŭ ĝi trafos mian hipokampon. Se mi estos bonŝanca, la sento de la pafo trairanta mian kranio nur daŭros kelkajn jardekojn. Kiel ajn aĉe ĉi tio sonas, vi faros al mi grandegan favoron. Morto per capo pafo, kiel eble plej baldaŭ, estas sendube pli bona ol la alternativo. Mia suferado komenciĝis antaŭ pli ol 10.000 jaroj. Je la deka kaj dekvin ĉimatene. Mi gajnas kroman monon partoprenante en drogprovoj. Mi estas la tiel nomata sana subjekto, kiu prenas eksperimentajn drogojn por helpi taksi kromefikojn. Foje ĝi estas rena drogo, foje ĝi estas io por sangopremo aŭ kolesterolo. Ĉimatene ili diris al mi ke la drogo kiun mi prenis estis psikoaktiva substanco por akceli mian cerban funkcion. Neniu el la drogoj kiun mi testis ĝis tiam iam faris ion al mi en la distra senco. Alivorte, neniu el la drogoj kiun mi testis donis al mi altiĝon aŭ mildigis min aŭ io tia. Eble mi ĉiam estis la placebo grupo, sed nenio kiun mi testis influis min. La drogo de hodio estis malsama. Tiu fekaĵo funkciis. Ili donis al mi la pilolon je la 10 kaj 15, kaj diris al mi atendi en la atendoĉambro ĝis ili vokos min por kelkaj testoj. Nur dum 30 minutoj, la esplorhelpanto diris al mi. Mi sidis sur la atendoĉambran sofon kaj legis kelkajn artikolojn de revuo. Ili ne vokis min reen kiam mi finlegis la revuon, do mi prenis alian. Kial ili pasigis tiom da tempo? Mi malvigle turnis la kapon al la murhorloĝo. Estis nur la 10 kaj 23. Mi legis ĉiujn 3 revuojn en 8 minutoj. Mi memoras pensi ke tio estos longa tago. Mi pravis. La atendoĉambro havis malgrandan librobreton kun kelkaj rigidkovrilaj libroj. Kiam mi ekstaris por marŝi al ĝi, ŝajnis ke miaj kruroj apenaŭ funkciis, ne ke ili estis malfortaj, ili estis nur malrapidaj. Mi bezonis tutan minuton nur por ekstari de la sofo, kaj alian minuton por 2 paŝoj al la librobreto. Mi rigardis la malnovajn librojn sur la breto kaj prenis Moby Dick. Miaj brakoj havis la samajn problemojn kiel miaj kruroj. Etendi centimetrojn por preni la librojn postulis longan tempon. Mi verdire enuiĝis atendante mian manon atigi la libron. Mi reiris al la sofo kaj falis sur ĝin en lentmoviĝo, kiu memorigis min pri la malalta gravito de la astronaŭtoj sur la luno. Mi malfermis la libron malrapide kaj eklegis. Mi iris ĝis kiam Ahab ĵetas sian funpipon en la maron, kio estis la tuta vojo ĝis la ĉapitro 30. Antaŭ li vokis min reen. Kiel vi sentas? La esplorhelpanto demandis. Mi sentas min malrapide, mi diris. Verdire estas inverse. Ĉio ŝajnas malrapida, ĉar vi estas tro rapida. Sed miaj kruroj, miaj brakoj, ili moviĝas en lentmoviĝo. Via korpo ŝajnas en lentmoviĝo, ĉar via cerbo estas rapida. Via cerbo funkcias 10 aŭ 20 oble pli rapide ol kutime. Vi pensas kaj perceptas realon en akcelita rapideco. Tamen via korpo estas limigita de la leĝoj de biomekaniko. Honeste, vi moviĝas multe pli rapide ol normala homo. Ŝi pantomimis kuretadon. Sed via cerbo funkcias tiel rapide nun ke eĉ via rapida marŝado ŝajnas vere malrapida laŭ vi. Mi pensis pri mia lentmoviĝa falo sur la atendoĉambran sofon.
Ec se miei muscoloi malrapidigis, mia corpo ancora reagas al gravito same. Sed in la antenoĉambro mi ec falis en l'antimoviĝo. Malrapidaj muskoloj ne povus klarigi kial gravito ŝajnis pli malforta. Mia cerbo funkciis rapidege, tiel mi povis legi 3 revuojn kaj la unuajn 30 ĉapitrojn de Moby Dick en 15 minutoj. Ili faris al mi seriojn da testoj. La fizikaj testoj estis amuzaj. Ili igis min ĵongli per 3 pilkoj, poste 4, poste 6. Mi havis neniun problemon teni la 6 pilkojn en la aero, ĉar ili ŝajnis moviĝi malrapidege. Estis enuige verdire. Atendi ĉiun pilkon iri laŭ sia vojo por ke mi kaptu ĝin per la antimoviĝaj manoj, kaj reĵeti ĝin en la aeron. Ili ĵetis fabrikcerealojn en la aeron, kaj mi kaptis ilin per manĝbastonetoj. Ili faligis manplenon da moneroj, kaj mi kalkulis la totalan valoron antaŭ li trafis la plankon. La kognaj testoj estis malpli amuzaj. Fini 15 vortan vortserĉadon daŭris 3 sekundojn. Solvi malsimplan labirinton, desegnitan sur malgranda papero, daŭris 2 sekundojn. Vidi bildprezenton montrantan po 10 bildojn por sekundo, kaj respondi detalajn demandojn pri kion mi vidis. Mi estis 90% ĝusta. Ili diris al mi ke mia mezuro estis pli ol 250 laŭ la Knopf-skalo. Ŝajne tio estas multe en la superhoma gamo de pensaj rapidoj. Ili sendis min hejmen. Tio malaperos en kelkaj horoj, ili diris. Kio ŝajnos al vi tagoj? Provu uzi la restajn efikojn por plenumi iom da laboro. La irado hejmen estis terura. Estis nur 3 metrohaltoj en la realmonda tempo, kio estas ĉirkaŭ 35 minutojn, sed en mia drogakcelita percepto ŝajnis tagoj. Nur marŝi el la esplorĉambro al la lifto ŝajnis daŭri 1 horon. Mi elkuregis el la oficejo, volante ke miaj kruroj estu pli rapidaj, sed la leĝoj de biomekaniko tenis min kaptito. Ne gravis kiel akcelita mia cerbo estis. Nenion ajn mi povis fari por pli rapidigi miajn krurojn. La grandega malkonekto inter mia korpo kaj mia menso ege malfaciligis la rigardon kiel kaj kiam malrapidigi aŭ turni mian korpon. Mi resume fariĝis lantimoviĝa senordulo. Mi misrigardis mian rapidecon kaj trafis mian fingron sur la muron apud la liftaj butonoj. Eĉ se mi povis vidi ĝin iri al la muro, mi ne povis igi mian fingron etendintan por preni la liftan butonon. Formoviĝi sufiĉe rapide kaj mi batis ĝin kontraŭ la muro. Forte. La doloro estis intensa. Se mia cerbo funkcius en kutima rapideco, tio verŝajne dolorus dum 30 sekundoj aŭ ĉirkaŭe, sed en mia akcelita stato la intensa doloro ŝajnis daŭri 2 horon, 45 minutojn eble. La lifta veturo estis terura. Ŝajnis ke mi pasigis 4 aŭ 5 horojn nur malsuprenirante 7 etaĝojn, kun nenio por rigardi krom la interno de la lifto. Mi kuris al la metrostacidomo. Mi diru, ĉi tiu parto estis preskaŭ amuza, eĉ se mia korpo moviĝis laŭ mi hiper malrapide. Mi ankoraŭ povis zorge elekti kiel kaj kie meti mian piedon, skui miajn brakojn kaj turni mian torson. Mi bezonis 1 aŭ 2 domblokojn por alkutimiĝi havi cerbon kiu kuris 20 pli rapide ol mia korpo. Poste mi baze rapididancis laŭ la resto de la vojo, tordiĝante kaj pasante inter homoj sur la trotuaro kaj evitante moviĝantajn aŭtojn per centimetrojn aŭ minutoj da libereco. Mi pasigis horon en mia tempopercepto, malsuprenirante en la stacidomon kaj kurante al la platformo. Estis infina tedo atendi la 6 minutojn por la trajno de la ruĝa linio.
Kvankam estis pli da aferoj por rigardi sur la metroplataformo, ol ene de la lifto estis ankoraŭ tre enuige. Mi ŝtelu tiun kopion de Moby Dick. La trajno bruegis en la stacidomon en lantmoviĝo. La kutime alttona kriado de ĝiaj bremsoj estis ŝanĝita de mia altrapida menso al longa, mallaŭta tono, kiel de monotona dubio. Ne nur la krianta metroo, kiu estis 3 oktavojn pli malalta ol kutime. Ĉiu sono malrapidiĝis ĝis preskaŭ neaŭdebleco. Voĉoj foriris, irinte sub la atingopovo de aŭdado. Mi ja povis aŭdi kriadon de bebo en mia vagono, kun ŝiaj krioj malrapidiĝintaj, sonantaj kiel balenaj kantoj. Akraj sonoj kiel aŭtaj kornoj estis malaltaj ŝmbilecaj muĝoj kiel malproksima tondro. Ĉe la esplorejo mi ankoraŭ povis aŭdi kaj interparoli kun la esplorantoj, sed nun parola komunikado kun iu ajn estus neebla. La efikoj de la drogo ankoraŭ plifortiĝis. Mi pasigis kio ŝajnis kiel tagoj en tiu feka trajno. Tagoj. Aŭskultante la balenkanton de la krianta bebo kaj la tubian bruon de la bremsoj. Dum la ordinaraj voĉoj estis for de mia aŭda atingopovo, odoroj ne ŝajnis esti tuŝitaj. Mi neniam estis tiel nasblinda pro korpa odoro. La fetoro de la bremsoj kaj miksaĵo de furzoj kaj aliaj odoroj ŝvebantaj tra la metrovagono. Mi finfine revenis al mia apartamento, rapidante tra mia malfermita pordo kaj en la salonon. Kaj tio estis kiel malrapida, malstreĉa drivado en kvieta rivero. Mi trankviliĝis esti hejme. Almenaŭ mi havis aferojn por fari tie. Mi prenis libron kiun mi estis leginta kaj finlegis. Kvankam mi foliumis tiel rapide ke mi ŝiris multajn paĝojn, ŝajnis ke mi pasigis plejparte de la tempo je paĝa turnado kaj neefektive je legado. 3 minutoj pasis de kiam mi revenis hejmen. Mi provis retumi post eterneco de komputila startigo, sed estis tro frustre malrapide. Horojn por ŝarĝi ĉiun novan paĝon kaj sekunderon por legi ĝin. 100 artikoloj en mia novaĵfluo estis legitaj nur 3 minutoj. Mi iris en mian amason da ankoraŭ legotaj libroj kaj finlegis aliajn 2. 4 minutoj pasis. Mi decidis provi dormi tra la efikoj de la drogo. Bedaŭrinde, kia ajn parto de mia menso estis efikita, la parto akcelita al hiperrapideco de la drogo ne estas la sama kiel la parto kiu regas dormemon. Malgraŭ esti maldorma dum kiam mi perceptis kiel tagoj, mia fizika cerbo ankoraŭ pensis ke estis la 13 kaj 25. Ĝi ne pretis dormi. Tamen mi provis dormi. Mi marŝis al mia dormoĉambro en malrapida 45-minuta moviĝo tra mia apartamento, kaj ĵetis min sur la liton, pigre falante kiel plumo sur la matracon. Mi fermis miajn okulojn kaj kuŝis tie dum horoj kaj horoj. 10 minutojn en la reala tempo. Antaŭ ol rezigni, dormo ne venos. Mi alfrontus tion kio ŝajnos kiel tagoj aŭ eble eĉ semajnoj esti kaptita en la antimoviĝa malliberejo. Tial mi prenis dormigilon. La sento de la pilolo kaj la iomete da akvo kiun mi uzis por trairigi ĝin tra mia gorĝo estis malsaniga. Bulo kiu baris mian inspiradon, moviĝanta kiel limako laŭ mia ezofago. Mi legis libron. 10 minutoj pasis. Mi legis alian. 10 minutoj de kiam mi prenis la dormigilon.
Mi ĵetis la libron trans mia ĉambron en malŝato pro mia situacio. La libro malrapide piruetis tra la aero, kiel folio fluganta pro venteto. Ĝi trafis la muron kun longa, malforta bruado. La sola sono kiun mi aŭdis dum kio ŝajnis kiel horoj, poste malsupreniris al la planko kiel sandalo dronanta en naĝejo. La forto de grafito ne ŝanĝis de kiam mi prenis la pilolon. La leĝoj de fiziko estis ankoraŭ la samaj. Nur mia percepto de la tempo estas tio kio freneziĝis. Ĉi tio signifis ke mi povis uzi la rapidecon de falantaj aferoj kiel manieron kalkuli la efikojn de la drogo. Surbaze de kiom longe daŭris la libra malsupreniro al la planko, mi taxis ke la efikoj de la drogo ankoraŭ pli fortiĝis. Mi legis revuon. Mi ŝaltis la televidilon, sur kiu mi povis vidi ĉiun filmeron de videaĵo kvazaŭ en bildoprezento. Seniluzigite, mi malŝaltis la televidilon. Mi legis ion pli, la unuajn 2 librojn, Historio de la anglalingvaj popoloj, de Churchill. Ne vere bona legado. Verdire mi malŝategis tion, sed pro la horoj de enuiĝo kiun mi bezonus por preni alian libron de mia librobreto, nur sidi sur la sofo kaj legi tion estis pli bone, aŭ almenaŭ malpli malbone. Pasis tiam 35 minutoj, de kiam mi prenis la dormigilon. Mi kuŝis sur la sofo kaj fermis miajn okulojn. La tempo pasis. Mi inspiris, ago kiu daŭris horojn. La tempo pasis. Mi elspiris dum pliaj horoj. Endormi ne venis. Mi bezonis novan planon. Mi decidis reiri en la esplorejon kie li donis al mi la drogon. Eble li havos ion kiu povas kontraŭi la efikojn, aŭ almenaŭ io por enlitigi min. Mi foriris de mia apartamento kiel eble plej rapide, kio daŭris horojn en mia percepto. Mi eĉ ne zorgis ŝlosi la pordon, tio daŭrus tro longe. Laŭ la ŝtuparo, kiu estas pli rapide ol lifto se vi kuras, tra la ĉefpordo kaj sur la straton. Ĉio ĉi ŝajnis kiel tagoj. Mi rapidis laŭ la strato, ĉirkaŭante kaj trapasante piedirantojn, kio devis ŝajni al ili kiel superhoma lerteco. Mi malsupreniris laŭ la unua ŝtuparo ĉe la stacidomo. Alian horon. Poste, en la dua ŝtuparo, jen kiam la dormigilo trafis min. La dormigilo ne igis min dormema, tute ne. Anstataŭe, ĝi devis havi severan krucreagon kun la eksperimenta drogo. Mi rapidis laŭ la ŝtuparo, moviĝante en lantmoviĝo, sed ankoraŭ farante percepteblan progreson. Poste, bat, ĉio haltis. La seka muĝado de la strato kaj metroo ĉesis, anstataŭita de la plej perfekta silento kiun mi iam trapasis. Mia malrapidigita moviĝo ŝajnis tute frostigita. Antaŭ la dormigilo mia percepto de tempo estis eble centoble pli malrapida ol la reala vivo. Post la dormigila efiko, la tempo moviĝis miloble pli malrapide. Ĉiu sekundo ŝajnis kiel tagoj al mi. Eĉ nur movi miajn okulojn por rigardi novan punkton estis kiel neeble malrapida rulado tra mia vido. Tra la posttagmezo mi lernis kiel marŝi, kuri kaj salti kun mia menso centoble pli rapida ol mia korpo, sed kun alia 4 aŭ 5 gradoj de malrapideco pro la dormigilo. Korpa regado estis preskaŭ neebla. Mi falis sur la ŝtuparo. Eĉ se mi estis frostigita en duonpaŝo, regi miajn muskolojn estis neeble. Mi regis mian piedon antaŭen dum horoj, poste malantaŭen dum horoj,
Kai poste ŝajnis ke mi estis misfaronta la sekvan paŝon. Mi pasigis horojn provante ĝustigi la angulon de mia maleolo, poste reĝustigi kien ŝajnis malĝuste. Malgraŭ ĉi tiu penado, mi tordis mian maleolon en la sekva paŝo. La doloro ne estis sentita pro la malrapideco. Horoj de kreskanta premo en mia tordata maleolo. La nervoj, kiuj sendas doloron en mian cerbon, devas funkcii malsimile ol la nervoj en miaj oreloj. Forta energio estis disvastigita laŭlonge de la tempo. Diluote ĝis ĝi estis preskaŭ nerimarkebla. Doloro fluis en mian cerbon, sendepende de la ŝanĝo de mia tempopercepto. Horoj kaj horoj da kreskanta pezo sur mia tordata maleolo, turniĝis horoj kaj horoj da kreskanta doloro post kreskanta doloro. Mi ĵetis min antaŭen, kun mia altrapida menso tute ne ebla regi mian malaltrapidan korpon. Mi moviĝis malsupren dum tagoj, povante turni mian torson sufiĉe por teni mian kapon for de la unua trafo al la planko. Iam mi alteriĝis sur mian dekstran ŝuldron. Komence la trafo eĉ ne estis rimarkebla. Poste mi sentis mildan premon sur mian ŝuldron, dum ĝi tuŝis la plankon. La premo kreskis, portante kreskantan doloron, dum horo post horo. Mia ŝultro finfine cedis, elŝpruciĝante el sia ingo per senfina malsaniga tiro. Mi haltis tagojn poste, kurbiĝonte sur la planko, rigardante la tegimenton. La doloro en mia ŝultro ankoraŭ kriis kun la intenseco de ĵusa perforta vundo. Mi havis sufiĉe da tempo por pensi dum la falo. Se ĉiu sekundo ŝajnis kiel tagoj al mi, do ĉiu minuto de la realmonda tempo estis kiel jaroj. Eĉ se la drogo forirus de mia sistemo en la venontaj 2 aŭ 3 horoj, ĉi tiu koŝmaro ŝajnus daŭri 100 jarojn. Kiam mi trafis la plankon, mi havis planon. Mi iel alvenos al la platformo, kaj ĵetos min antaŭ trajnon. Mi turnis min sur miaj manojn kaj genuojn, tra tagoj de mia dislokigita ŝultro, ploranta por helpo. Mi miskalkulis mian turnon, kaj falis sur mian dorson. Mi provis denove. Falonte sur mian vizaĝon, dum mi provis ekscii kiel regi korpon kiu moviĝas pli malrapide ol la kreskado de herbo. Semajnoj de penado estis finfine rekompensita per sukceso. Mi stabiliĝis sur miaj manoj kaj genuoj. Se nur esti kvarpiede estis tiel malfacile, mi ekvidis ke marŝi aŭ kuri estis tute nefarinde. Do mi rampis. Mi rampis tra la metrua tunelo. La stultaj rigardoj sur la vizaĝoj de la homamaso restadis sur mi dum semajnoj. Mi rampis sur la dumbarieron kaj sur la ruŝtuparon. La ruŝtuparo verŝis la hasteman homamason sur la platformon per la sama rapideco de glaĉero verŝanta glacion en la maron. Mi rigardis supre la homamaso dum mia senfina malsuprenveturado. La trajna statuso diris ke la sekva trajno alvenos post 20 minutoj. 20 minutoj estis kiel jaro laŭ mi. Mi pasigu jaron sur la metroplatformo, attendante por morti. Mi elrampis de la ruŝtuparo, eltenante tagojn de stultaj mienoj de la homoj. Mi rampis kelkajn metrojn al betona benko kaj kurbiĝis apud ĝi, provante trovi pozicion kiu malpliigas la doloron en mia ŝultro. Poste mia problemo kun la tempo iĝis pli malbona. Neeble pli malbona.
La grandega malrapidigio sur la ŝtuparo estis nur la komenco de la interago inter la eksperimental drogo kaj la dormigilo. Ĝi tute trafis min dum mi estis apud la benko. Mi palpe brumis, kaj jaroj da mallumo sekvis. Sono estis jam foririnta kaj, kun mia palpebrumo, ankaŭ vido foriris. Cio kio existis estis la doloro de mia falo. Mia hiperaccelita menso ne ŝparis tempon por kompensi la mankon de sensa enigo. Voĉoj parolis kun mi. Ili kantis al mi en lingvoj kiuj neniam ekzistis. Ŝablonoj kaj vizaĝoj kaj koloroj venis kaj iris en mia mensokulo. Mi rememoris mian tutan vivon, kaj imagis vivi alian. Mi forgesis mian propran lingvon. Mi eklogis en profunda malespero. Mi parolis al Dio. Mi iĝis Dio. Mi imagis novan universon, kaj vivigis ĝin per miaj pensoj. Poste mi faris ĉion denove kaj denove. Miaj okuloj malfrimiĝis en geologia malrapideco. Malforta brilo, semajnoj. Fendeto de lumo, semajnoj. Mallarĝa vido de la metroplatformo. Maleoloj de la homamaso proksime de mi kaj reklamo sur la kontraŭa muro. Mi eltiris mian poŝtelefonon el mia poŝo, projekto kiu daŭris jardekojn. Kiel mi povas eĉ klarigi la enuon? La doloro en mia ŝultro estas nenio kompare kun la enuo. Ĉiu penso kiu mi povas pensi, tion mi jam pensis centojn da fojoj. La vido de la maleoloj kaj la reklamo neniam ŝanĝiĝas. Neniam. La enuo estas tiel intensa ke ĝi estas palpebla, kiel solida objekto el metalo kaj ŝtono metita en mian kranion. Neevitebla. Kio estas miaj opcioj? Se mi rampas kaj falas sur la vojon sen venanta trajno por dispremi min, mi ne mortos. Mi spertos eĉ pli da doloro de la unumetra falo, sed mi verŝajne estos savita de iu bonfaranto sur la platformo kaj ne povus agi kiam la trajno finfine alvenos. Mia suferado en tiu okazaĵo estos senfina. Do mi atendas la trajnon, pro ke mi ĵetu min sur ĝin. Kiam ĝi finfine trafos min, mi spertos la doloron esti disŝirita en pecojn dum jarcentoj. Ĝis finfine la lumo de vivo forlasas mian cerbon, kaj la tuta afero finiĝas. Mi vivis centojn da vivdaŭrojn ĉe la piedo de ĉi tiu benko. Mi estas multe pli maljuna en spirito ol iu homo kiu ion vivis. Plejparte de mia viva sperto estis momentfoto de la doloro kompremita sur la metroplatformo, kun senŝanĝa vido de la maleoloj kaj reklamoj. Ĉi tiu afiŝo estas mia plano B, mia sola ŝanco. Mi pasigis vivdaŭrojn farante kaj afiŝante ĉi tiun mesaĝon, con la espero che iu legos ĝin kaj konvinkiĝos ke mia suferado devas finiĝi. Iu sur ĉi tiu platformo ĝuste nun, iu kiu trovos la viron kurbiĝintan apud benko, la viron kiu rampis laŭ la ruŝtuparo, kaj tio mortigos lin, kiel eble plej rapide, per kuglo en la tempion. Se vi armiĝas kaj estas ĉe la glenmonto stacidomo, bonvolu pafi min.